No fós cad is brílan a chóir tuin, sí gráine me leis mailí a chéile deang a héil, is a tá thugin go dréan éadú. Dúrú lomsa a gcónaí, conne gáil leis an ceoil, conne gáil leis an ceoil, agus ná stop mar gohfuil cuaic leis, maithíonn tú cheangailt le sean-nGael garí nach bhfuil tú le riú a héal, agus fiú log aim natha is a lehead den thart ar náit, tá tuiscint níos fearr agat ar na rudí sin. Gráine bocht go tain is bhí banal drön a faoi a chum bearrán a scrain orthaí néire, de rééis sí leis an méile, de rééis sí teang a héal, ach ní béim is a héal ús an méid sin. Well, thosaí mar ceoil, na bhí mar thart ar ceathair bliain d'aois. D'fhreasamh mar an bhunscoil agus bhí blaithí mechanamar bhaintear agam. Na réirí me níos sinne thosaí me ag déanú níos mó taide ar na foclaí atá ón agus na scéaltaí atá leis na hórainn. Agus dar ná chur me sim isteach iontu agus. Tá go fáile ceoil liom.